Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur, berterima kasih ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga saat sekarang ini selalu memberikan kita bermacam-macam nikmat, diberikan umur, sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman dan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa berhadir melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, kemudian kita teruskan dengan rutinan kita setiap malam Sabtu, ialah majelis ilmu menunggu-nunggu waktu Isya, ialah kita membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin, yaitu kita sudah membicarakan tentang adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di antaranya hendaklah selalu tawakal dan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti tawakal itu kita menyerahkan segala perkara kita kepada Allah Ta'ala. Artinya kita mempercayai tentang bagusnya aturan Allah Ta'ala dengan apa-apa yang diperintahkannya. Artinya kita ini kan mulai kita belum lahir, mulai alam dunia ini belum diciptakan, Tuhan tuh sudah mengatur kita sudah. Di masa azali, di dalam rahim kita, rajaki kita seapa, umur kita seapa, itu sudah ditentukan Tuhan sudah. Jadi kita yakin, seyakin-yakinnya kita ini insya Allah di dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuma bukan dengan bermodal keyakinan wara, ada usaha yang ada kita ini diberi izin oleh Allah Ta'ala ikhtiar. Arti ikhtiar itu kita napa ya, berusaha. Misalnya jaka orang supaya barajaki, ya kita kada tahu pang. Kada tahu kita nih apakah kita dicatat Tuhan orang sugih kah, dicatat Tuhan cukupan kah, kaya apa, kada tahu. Nah, jadi kita berusaha, kita di mana lorong-lorong razaki, apa kabisaan kita. Nah, jaka bisa maulah nang pisang goreng, ya lah, nah, bibinian bisa, nah, jadi apa nih pina bagus jar, pagi-pagi jar parak langgar nih jar, jakanya ada nang maulah pisang goreng bepatis pulang. Nah, kada ada waktu ya Allah misalnya tuh. Lalu ada orang kadang-kadang bewarung nah, untuk ada pisang goreng ada. Nah, jadi itu, nah itu tuh kita berusaha ngarannya. Tapi maksud kita tawakal menyerahkan segala-galanya kepada Allah Ta'ala itu, kita ini berusaha, tapi masalah hasil itu kita kada tahu. Berusaha dahulu. Nah, ada haja pang jua urang tu kada bagagawian barajaki tu ada jua. Ada jua. Nah, cuma coba pang pian maungut-ungut di rumah, kira-kira datang lah rajaki lah. Nah, ternyata sakalinya kada datang-datang. Nah, berarti kita ini disuruh bausaha dahulu. Nah, cuma usaha kita itu kada memberi bekas. Kita tuh daripada wara kaitu nah, daripada melaksanakan perintah Allah, daripada kita menuruti Rasulullah. Karena Rasulullah pang bagawi jua. Padahal paling tinggi pangkat tawakal itu adalah Nabi Muhammad. Tapi kita kada pernah mendengar Nabi Muhammad tuh berdiam aja di masjid aja. Mesti sidin tuh tulak jua berperang, tulak jua berjualan. Ya lah, sampai ke negeri Syam berdagang. Nah, itu maksudnya apakah Nabi kada bertawakal? Bertawakal ai, urang nang badagang, urang nang bahuma tu bertawakal. Ini makanya urang bahuma tu lah batanam banih. 3 bulan kadang-kadang hanyar tumbuh banihnya tu. Ini musim ini 2 tahun ini jurangnya. Musim kada baik bahuma. Tapi bahuma lah buhannya, bahuma ai jua. Nah, kaina imbah kita mananam, bulikan lagi sudah. Kita kada tahu malamnya tu apakah maling kah maangkut banihnya atau bilalang kah. Ya Allah, ulun sudah mananam, ulun sudah bausaha, sudah ulun titipkan tanaman ulun lawan pian. Nah, itu tawakal ngarannya. Sakalinya besok hari, alhamdulillah masih ada. 2 bulan tumbuhan sudah. 3 bulan maurai jar urang Banjar tu, sudah ada kuning-kuning sudah. Nah, itu saban hari ya tu kita, ya kalo nang mana bahuma nih, saban hari napa ngarannya malingai, marumputi, macam-macam. Buahnya belum tentu tamakan lagi. Makanya jar ulama sebagian paling tinggi tawakal tu urang bahuma. Karena urang bahuma nang ini inya kada tahu. Ada kadang-kadang pian, masya Allah kuningnya banih luar biasa. Bah, cair nih. Wah, cair tu artinya napa yo? Banyak banih nih. Isuk lah barataan lah, si anu nih, si anu, si anu, si anu, turunan ka pahumaanku, apa, mangatam. Kita makanannya makan di pahumaan jua. Iwak wadi ya kalo, lakatan pulang. Musim panas itu, anu, makan makanan ja. Subuh sakali dilihati habis banihnya, diangkut nang tuyul kapala hirang. Maling. Bisa lah nang kaya itulah. Nah, itulah tawakal ngarannya. Imbah kita nang kaya itu, kita sudah habis usaha. Amun urang kada batawakal, pian samata-mata batuhan lawan usaha tadi, oh, bisa batilanjang di situ jua. Ya Allah, aku sudah berusaha, aku sudah, kenapa maka kada hasilnya? Nah, aku jar Tuhan, sarahkan lawan aku, tasarah aku ai. Apakah Tuhan wajib manjagaakan? Kada wajib jua. Karena Allah Ta'ala itu bersifat napa ngarannya lawan kita ini jaiz. Jaiz artinya boleh dipelihara Allah, boleh kada. Kadada nang wajib bagi Allah tu lawan kita. Nah, itu. Jadi cuma biasanya bila kita basarah diri lawan Allah, Allah nang manjagaakan gitu. Biasanya kaya itu, jarang ada urang nang batawakal lawan Tuhan tu luput tu, jarang itu. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau annakum tatawakkaluna 'alallahi haqqa tawakkulihi, la razaqakum kama yarzuqut thaira taghdu khimasan wa taruhu bitanan." Rawahu Tirmizi. Artinya, ujar Nabi, seandainya kalian bertawakal atas Allah Ta'ala sebenar-benar tawakal, bujur-bujur yakin lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bujur-bujur percaya, pokoknya Tuhan ai, ulun ini ampun pian, mulai ulun lahir sampai ulun meninggal nih, pian maatur barataan. Ulun yakin pian menjamin ulun. Bujur-bujur kita nih kental daripada hati kita, dasar Allah Ta'ala nang maatur kita, yakin kita. Kada batuhan lawan raja, kada batuhan lawan nang bos, kada batuhan lawan nang kepala dinas, kada batuhan lawan usaha kita, kada. Tapi pian jua nah iyanya. Nah, ini urang nang tinggi nih tawakalnya. Niscaya Allah beri rizki kalian sebagaimana Allah memberi rizki kepada burung. Kaya apa Tuhan memberi rezeki kepada burung? Pagi-pagi berangkat dalam keadaan lapar, jar Nabi, dan pulang dengan kanyang. Nah, burung tu nya biar subuh hari tu nya tarabangannya lah. Cek, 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 tarabangan. Nah, inya tarabang tu kada tahu ka mana. Pokoknya tarabang dahulunya, singgah kadang-kadang di pohon, kadang-kadang di mana, hutan mana kah ada nang sudah bawa sinapang angin, nah, bisa matinya. Nah, jadi tawakalnya burung, imbah sudah pagi hari tulak inya, inya kada tahu dapat kada dapat tu kada tahu, yang paling tulak dahulu. Sakali tulak, sakalinya muru ari, brrr, jar hujan, maka sudah maulah es sudah. Jual es, es batu di anu, dicatuk-catuk sudah. Kalau abah ulun bahari tu pun bajual es bagarut. Kreng krong, kreng krong. Oh, jadi pernah manamui pian nang bagarut es nang pakai nang katam tu nah, krak krak krak. Buat di anu basantan, teng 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 ja. Nah, jual es lagi, esnya tu harga salawi bahari sacangkir. Nah, jadi kadang-kadang tu imbah sudah nang maka maambil esnya di jam 4.30 ka Amuntai. Jam 7 ari panas. Jam 9 hujan. Ya lah, jam 9, brrr, jar. Tulak kada, tulak kada. Tulak hujan. Kada tulak, kamana es nih maandak nih. Jadi jar mama, hadangi ha dulu satutumat lagi. Jam 10 hujan ai masih. Mana urang nukar es ari hujan? Ya kalo? Mana es, udah, kakanakan ambili tarmos, ambili cirat. Napa? Ambili cepeti. Oh, dibagi-bagi lagi sudah. Isuk pulang tulak pulang bedagang, ya Allah, pasar ini. Nah, kaya itu pang sudah urang beusaha tu sudah. Tapi taulah rumah, kawa beisi anak berapa ikung, kan padahal usaha nah kaya itu aja modalnya tu kan. Jangan kita malihati nang, ah, jauh jere bejual ini hujan tarus ja. Kada itu ngarannya kita tawakal kita kada kuat lawan Tuhan. Jalani ha dahulu. Jalani ha dahulu. Nah, Tuhan bisa aja nih. Burung nih tulak pagi-paginya dalam keadaan lapar, sore inya kanyang sudah. Guringan lagi nya nah. Nah lah nang dibawa burung tuh apabila sore hari tuh. Nya membawa sebuting daun aja kadang-kadang. Gasan maulah napa? Sarang. Berapa bulan hanya sarangnya tuh napa ngaran jadi. Nah, bawaan aja inya. Coba Nabi Sulaiman tuh pernah melihat burung pian tetawa sidin. Burung tuh nah tarabang, lalu inya behinggap di pohon jambu. Lalu dimakannya jambu tadi, cup cup cup, ya. Kira-kira burung ni mariga sudah, ya kanyang. Suah lah pian melihat burung tuh membawa jambu sabiji lah? Kada suah. Imbahnya kanyangnya bulik lagi. Sini bulik. Isuk datanginya pulang nang burung tadi, nang napa, jambu nang rungkang tadi tuh. Cup cup cup, ya. Iya pulang. Kanyang bulik lagi sudah. Ada kita sudah kanyang mambarakat jua masih kadang-kadang, ya lah. Bawa ka ni ja, angkut ka ngini. Ni pang napa ni ja? Jakanya. Jadi burung tuh nya zuhudnya luar biasa. Isuknya datang pulang sampai 4 hari kadang-kadang. Sampai 4 hari kadang-kadang napa yang ngarannya hanyar habis. Dah habisnya, kada suah inya imbah makan cup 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 ja. Diangkutnya lawan nang batisnya. Kada suah. Mun kita, ya Allah, ya Allah, mun kawa diangkut-angkut barataan. Padahal sudah mariga sudah. Ja. Minta inilah ja, bawa bulik ja. Nah, ja. Nah, macam-macam. Nah, itulah kita. Jadi Nabi Sulaiman, masya Allah, burung nih luar biasa zuhudnya. Inya tahulah zuhud lah. Arti zuhud tuh mun sudah, sudah, sudah ai sudah. Kada perlu, sudah cukup jua sudah. Nah, artinya baju sabuting, kada, cukup saja sabuting, kada usah dua. Munnya cukup dua, kada usah tiga, dua cukup ai. Mun kita di lamari baju bilang dua lamari baju laki aja. Baju bini pang makinnya empat lamari lagi. Mun sawat baju laki tuh dua lamari, berarti baju bini empat tuh. Marasa ya kalau nang tetawa tuh marasa tuh. Iya ai guru aja. Bah, mun pian ulun lihat baju nang gini-gini haja baanuhan. Kada mengganti-ganti mulai dahulu sudah yang lah. Mun binian pian kada mau tatai dua kali yasinan, kada mau sama inya. Bila yasin hari Sabtu kuning, hari Minggu tuh hijau tuh inya. Kada mau dua kali tuh inya makai. Supan ulun jar. Nah, mun laki kadang-kadang samingguan ngintu haja dipakai. Kupiah gan biru kupiah. Berapa buting bisi kupiah? Dua aja bisi kupiah. Tuh pang dah. Nyalah, bah ditapas pingsan iwak barataan. Nah, mun binian karena artinya napa ya? Ya tadi tawakalnya burung itu tuh seadanya aja inya. Nah, hikayat pernah Nabiullah Sulaiman alaihi salam pergi ke pinggir laut dan ia melihat satu ekor semut yang di mulutnya ada daun hijau. Jadi samut ini membawa daun hijau. Nabi Sulaiman ini kisah, anu, kisah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ini kan nya paham sidin, karamat sidin, mukjizat sidin, kawa pandir lawan binatang, siapa haja tuh. Jadi raja jin dan manusia dan binatang itu Nabi Sulaiman. Manakala sampai samut itu ke pinggir laut, maka keluar satu ekor difda. Difda tu kodok lalak jar kita. Jadi samut bejalan membawa daun. Sakalinya sampai ke pinggir laut, ada kodok di pinggir laut. Ini kisah dalam kitab adalah, maka ia membawa samut beserta daun itu ke atas belakangnya. Nah, Nabi Sulaiman lihati. Sakalinya samut tadi itu bediam di belakang siapa? Di belakang kodok tadi nih. Dan ia menyelam sedikit demi sedikit ke dalam laut, kemudian ia kembali ke daratan. Menyelam kada lawas, kodok tadi timbul pulang maantar samut, wara inya. Napa hikmahnya ini? Ada kisahnya. Maka Nabiullah Sulaiman bertanya kepada samut itu tentang yang demikian itu. Maka berkata samut, ujar Nabi Sulaiman ini, napa mapa tadi ka dalam banyu, menyalam situ di belakang kodok mapa? Ujar samut, wahai Nabiullah, di dalam laut ada satu batu, dan di sela-selanya ada satu ekor ulat, dan aku diwakilkan oleh Allah Ta'ala untuk mengantar rizkinya setiap hari dua kali. Ada nang maantar rajaki itu ada aja. Kadang-kadang, mau siapa memberi makan nih buhannya tuh aja. Siapa yuk kira-kira, ada aja tuh makanannya. Itu binatang tuh nang kada bisa beusali, nang kada bisa besambahyang, ada aja rezekinya. Makanya jar Tuhan apa ya? Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidak ada di binatang nang melata di bumi nang bahamburan ni nah, berapa ribu binatang itu kadada nang kada barazaki. Semuanya ada rezekinya. Ya, jar paguruan rajin tu lah. Mun manusia ni bapadah kada barazaki, di mana kita? Tangan dua, batis dua, nang di darat dimakan, nang di laut ditangkap, nang tarabang ditimbak, semuanya gasan manusia. Ada urang batangan sabuting, makan aja. Ada nang babatis sabuting, hidup aja. Ada nang jarijinya anu barataan kaya ini, usahanya ada pun kita melihat pakai batis nah aja anu inya. Lihat ada kalau nang di TV-TV itu melihat nang inspirasi aja kadang-kadang judulnya itu. Ma aja kita syukurnya kita ni langkap banar. Yaitu bapadah kada baduit tarus, bapadah kada kawa, aku ni sakit banar. Tu nah inya nang bajalan aja bajalan. Nah mencangkul pakai batisnya. Bari urang duit, hidup ha inya, ada haja razaki. Ba nang di darat dimakan, nang tarabang ditimbak, gasan manusia jua. Amun cacak, tahu lah pian makanannya? Nyamuk. Nyamuk, nyamuk ni pulang nang dimakan, nang nyamuk ni tarabang ha pulang bisa. Cacak ni nya mamantang bila ada nyamuk nah, pantangnya. Cuk inya. Dapat haja inya, padahal bisa tarabang nyamuk tu. Ada razakinya. Kucing napa makanannya? Iwak. Bekunyung lah bisa kucing tu lah. Kada bisa bekunyung inya. Tapi inya besabar ai mahadangi urang maunjun. Mahadangi urang nukar iwak. Nini nah manyiangi iwak. Ngeong aja kucing. Mahadangi inya santai, inya sabar, sabar. Ya, mangipasi bapanggang ha pulang. Ya, lima ikung pupuyu nah dipanggang. Kucing sabar ai inya. Ih, imbah sudah nang pina nang, oh abahnya makanan ya. Pahadangan maambil sayur, tup dapatnya. Nah, ya kalau sakalinya dapatnya dikapungnya kucing tadi dipingkalung, plapun. Uma, aku jar kucing, mulai pian maunjun aku mahadangi. Aku minta saikung aja. Aku ni makananku ngini pang sudah. Aku jaka bisa makan nasi sagalanya, aku makan barataan. Ngini pang sudah. Nah, jadi inya ngalih mancari razaki. Kita kada suah, kita maambil iwak kada suah nang bakalahi lawan iwak. Bisa adanya samuanya kita gasan kita barataan nih. Jadi mun nang dimakani tahu lah jar guru aja. Nang dimakani kada banyak kada, saikung haja nih. Muntung haja nang diberi makani. Kan kalau ka talinga, ka hidung kada, ka muntung, muntung ni sabuting haja, nang bacari ampat, tangan dua, batis dua. Ini jariji-jariji ini ada gunanya jua nih. Nih, bisa cari duit jua nih. Nah, jadi lalu ada haja jalan kita mun da sawat kada makan jua, pangoler wara ai ngintu ha. Dasar kada hakun makan wara jua ya. Nah. Ya kan? Jadi artinya apa ya? Artinya nih luar biasa Allah maulah manusia nih. Binatang haja nih ada nang maantari. Aku jar samut disuruh Tuhan, wahai Nabiullah Sulaiman nih, di dalam laut tuh ada satu batu, di higa batu tuh nah ada sakalinya seekor ulat. Dan aku diwakilkan oleh Allah untuk mengantar rezekinya setiap hari dua kali. Kan kada betah kalaparan. Ulat di dalam batu, di dalam banyu. Sakalinya ada petugas tukang antar rajaki. Siapa? Samut lawan kodok tadi tuh. Dan Allah ciptakan satu malaikat atas rupa difda'. Nah, sakanya kodok tadi itu bukan kodok biasa. Itu malaikat nang tukang antar. Dan tapi jangan dipadahkan pang malaikat tu kodok lah. Jangan. Nah, jadi malaikat itu jangan bisa berubah-ubah. Malaikat itu daripada makhluk nang apa ngarannya, nang halus banar dan dia bisa berubah napa haja. Nah, itu. Dan yang membawa aku ke atas belakangnya untuk memasuki napa, celah-celah batu itu dan mengantar rezeki ulat itu. Maka ketika ulat itu mendapat rezekinya, ia berkata, imbah ulat nang, "Masya Allah, ada maantari aku, makasih samut lah, makasih kodok lah," ja. Berdoa sakanya ulat nih. Subhana man khalaqani wa fil bahri askanani wa minar rizqi lam yansani. Allahumma kama lam tansani min rizqika la tansa ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min afwika wa rahmatik. Ujar siapa? Ulat bersuara, "Maha suci Allah, maha suci Allah, dasar Tuhan ni bahasa ini, dasar bujur, mangganang lawan aku sakalinya. Maha suci Allah atas orang yang menciptakan aku, dan di dalam laut aku bertempat, dan rezekiku yang tiada dilupakan." Han, di dalam pada siapa nang tahu aku di sini, jar ulat. Ada ai Tuhan maantari ha. Ya Allah, sebagaimana Engkau tiada melupakan aku daripada rezeki Engkau, maka jangan Engkau lupakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada kemaafan Engkau dan rahmat Engkau. Ha? Si hulat tadi berdoa sakalinya, sebagaimana Engkau kada melupakan aku, sebagaimana aku di sini makan haja daripada rezeki Engkau, jangan lupakan jua umat Nabi Muhammad. Han, jadi kada bataha kita tu, kada barazaki tu, kada bataha. Binatang nang dapat razaki tu manduakan lawan kita. Ha? Ya Allah, jadi kaya apa kita ni koler sembahyang jua, razaki nyaman banar sudah. Kadang-kadang tu lah urang ni banyak banar barazaki tapi sembahyang koler. Bini dua koler sembahyang. Ya lah. Nah, urang nang kada babini sembahyang aja. Razaki tu tanyaman pada sahu pada kita. Razaki tu nah hidupnya nyaman, ya Allah aja kita nyamannya sini. Tapi maka langgar koler, pangajian koler, ha. Basadakah 2000, angsul 1000 ha pulang. Padahal razaki tabanyak pada urang. Nah, urang nang bausaha nang pina sadikit, nah, 5000 mambuat mancilingan. Nah, 10.000 angsul nak ja, anu angsulakan dah jar. Kada usah gin angsulannya ja, han. Urang miskin, nang sugih mahadangi, berapa gin angsulannya? 100 rupiah aja, dah hakun bulik. Napa pian Paji lagi belum? Angsulannya 100 kurang jar, han. Yang kadang-kadang ya kaya itu pang sudah. Nah, kemudian berkata Sayyiduna Ibnu Abbas, maksudnya hadis napa ya? Kisah tadi nih. Artinya binatang nang kada apa-apa gin Tuhan ingat haja. Ingat haja lawan razakinya. Ada petugas-petugasnya tu, ada haja. Ada haja nang maantari kita tu asal kita paasian lawan Tuhan. Asal bujur-bujur kita yakin lawan Allah Ta'ala ni Tuhan kita ni sugih. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Allah nang barazaki, Allah Ta'ala nang maantari aku razaki, Allah Ta'ala nang mahidupi aku. Allah barataan kada ada. Cuma nang lain tu napa ya? Parantara haja. Kada boleh bahirian kita lawan rajaki urang ni kada boleh. Kada usah mikir rajaki urang, rajaki saurang aja pikirakan. Kadang-kadang tu malihat nyamannya si anu tu lah tija. Nah, ku tampar gin nang itu aja pina. Han, ya kah? Ya, julun guru lawan guru, pedagang lawan pedagang di Amuntai, tapi kan bajualan di pasar Amuntai itulah. Urang Amuntai. Jadi bajual sandal, sandal barataan. Jual baju, baju barataan. Jadi nang bajual sandal di sini nih, karumungi urang. Nang sebelah sini kada dikarumungi urang, kada payu nih nah. Ya julun mun kita nih bajualan nang sama terus baju-baju pas nang, "Ji, baju, baju, Ji, murah, Ji, Ji, buah mana nih, nih, nih bagus nih sandal nih." Nggih ja. Dikira kada manukar sandal, kanya ka situ milih. Bungulnya nih ja, kutawari kada hakun sini, ka situ sama ai barangnya. Nih, tadi dah hakun kutawari ja, sakanya ka situ nya balah. Nah, itu ngarannya hati rusak ngarannya. Tuan guru gin kadang-kadang tu nya ada urang anu, guru ja anu, bamobil Alphard ha pulang di Sika misalnya. Betakunnya di mana rumah Guru Abrar aja misalnya, ya kalo. Nang ditakuni ini guru jua. Nah, ada apa garang, kada handak maundang sidin. Ulun guru jua jar. Ulun guru jua. Kada anu, jar buhannya sidin aja ja anu, jar anu. Pian siapa ngaran? Ulun Haji si anu. Ulun sakulah jauh lagi pada sidin. Nah, ini kada baik hati ngarannya, ya kalo. Sidin ini bisa kada ada aja, sini banyak, sidin sibuk tahu lah, kada kawa dihubungi lagi sidin ja. Kan dikira tataplah anu urang, pian barang jarang kaya itu. Nggih, anu sidin ulun tatap ai ke rumah sidin cari dulu nah. Jadi jar nang lewat, "Beuh, aku gin sama ai jua," jar. "Napa maka nyuruh ngintu?" jar. Kan? Nya rajaki tadi tu nah kada kawa ai. Iya kalo. Dahulu kami lagi di sekolah di pondok tu, undangan, ya kalo nya bulan, wahini takurang undangan, bahari tu undangan tarus. Bila bulan Maulid ni lah, bilang siang malam urang santrian. Nah, jadi nang maambili ni mutur halus-halus, berarti urang sugih tu. Bila mutur halus, jar buhannya mudahan aku tabuat, mudahan tabuat ja. Sakalinya habis santri, tatinggal kami ja lagi nang kada diundang urang. Sakalinya datang nang basapida tinjak nah, kekrok. Basambunyian kakawanan. Basambunyi kada hakun diundang nang basapida tadi tuh. Lalu kita mangalu, "Ada apa anu, Cil? Kawa kah lagi ka wadah ulun ba anu, basalamatan aja?" Buhannya, "Bah, sakit am ni makanannya, paling nang ini anu hintalu makanannya nih. Ayo kita tulakan." "Bapak bajalan kah? Kena ada maambili bapikap ja." Tapi motor pikap kalo. Nah, motor pikap, nah lain motor halus. Banyak, banyak, ya kita nasib, nasib ya. Datang ai, sakalinya pian situ tu, imbah datang rumah sidin ni halus banar. Imbah datang rumah sidin halus ni lah, apa, makanannya, makanan sakalinya macam-macam. Makanannya ni lima anam macam makanannya. Rumahnya halus saja. Wah, aja sakali, "Wih, ini luar biasa nih makanannya nih." Bah, santri tu pian mun makanan hayam tu mahir di pondok saikung balah 50. Ya, Pak. Batisnya nih balima makan dikit surang, dapatnya makanan nang gono-gono tadi tu. Oh, hilang rangsang tu pang dah. Makanya mun ni kakawanan bila maundang santri tu jangan pas-pasan. Ini pas-pasan, undang 50, 50 aja boleh. Ini, apalagi nasi kotak, wan kotak-kotaknya hilang bisa. Labihi, inya jarang makan ayam, inya jarang makan iwak nang kaya ini nih. Amun urang kampung diundang, kada habis makan, dapatnya santri langis. Inya jarang makan nang kaya itu tuh. Wah, makanan, banyak makan. Habis itu napa ngarannya, imbah makan disangui urang pulang sabungkus saurang. Dibawa ding lah, jar, dibawa lah, jar. Imbah itu pulang di muha lawang tu ada pulang manjagai nah. Baampluk pulang. Pah, jar buhannya. Nang tadi pang nang datang bamobil nang halus-halus tadi tu. Mana panjang acaranya, mana maulitan, sambutan gubernur, sambutan wali kota. Lawas. Kadada hadiah lo lalu, makanannya pulang, ya Allah, nasi kotak tadi tu nah. Ya tadi hilang wan kotak-kotaknya, kada kelihatan lagi, bersih. Kadada, pah, cubanya datang. Iya dah, mana lawas, mana ini. Wih, ya kami. Kami bujur ai tadudi, tapi itu nah, sangu macam-macam. Nah, kenal pada nang danu. Maksudnya napa ya? Maksudnya rajaki tadi tu nah. Kada mesti bila urang tu bamobil, kada mesti bila urang itu maambili ini, ini, ini. Wah, itu nih cair nih ja. Kada. Menu nang kaya urang 6 bulan badahulu biasa anu dah, barencana dah. Nukar ayam, urang nukar ini, nukar ini, macam-macam ai. Nah, itulah razaki sudah. Razaki Allah Ta'ala nang maaturnya. Kada boleh kita sarik. Napa ja nyaman nang ngintu ja, napa ngintu ja. Kada kawa. Karena apa ya? Karena nang maaturnya ini itu jua urangnya. Seikung haja Allah Ta'ala. Nah, jadi kita supaya kita parazakian kaya apa? Ya kita maasi-asi lawan Tuhan. Maasi-asi lawan Allah Ta'ala. Amun kita nang ini sembahyang zuhur jam 3.30, sembahyang asar 5.30, handak minta rajaki banyak lah. Eh, ya Tuhan ikam ini. Kada sasuai lawan usaha. Nah, mudah kaya itu tu jua. Berkata Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, keluar Nabiullah Musa pulang nih kepada pinggir laut, maka terdapat di sana dua orang memancing ikan. Seorang mukmin dan seorang kafir. Nah, jadi nang badua maunjun nang ini nih, rupanya maunjun ini mulai zaman Nabi Musa sudah. Nang katuju nang hilang pada rumah, kadada gawian, bawa pancingan. Mana? Tuh, Katanya halus, katanya halus maunjun ke mana? Sampai ke Tabungan nih maunjun aja. 2 hari bawa unjun aja. Nah, ya orang hobi kada kawa ai ya lah. Tapi jar nang buhan paunjunan tu guru ai, pian ja mun hobi ni kada kawa ai. Nya kada penting kananya, kudapnya tu nah jar. Nah. Ya Allah, itu melatih tawakal jua nih. Wih, sembahyang kada. Kadang-kadang tuh ya Allah. Kan, tapi kada seberataan. Kada seberataan nang maunjun tu kada penyembahyang. Jangan tersinggung nang maunjun lah. Nah, kemudian ternyata nang maunjun ini ni urang mukmin, urang kafir, berdua betatai. Maka seorang mukmin menyebut nama Allah Ta'ala. Jadi nang maunjun bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Eh kawan, bismillah maunjun, cop maunjun. Nah, inya orang beriman ya Allah. Tetapi tiada mendapat satu ikan pun. Nah, kada kana jua. Dan orang kafir menyebut nama berhalanya. Wah, inya menyambat jua dengan nama Lata wal Uzza, dengan nama siapa sambatnya? Dewa siapa sambatnya? Nah, nu aja berdua aja nya. Maka ia banyak mendapat ikan di karanjangnya. Ih, sakanya panganaan. Kaya apa nang kada kana nang beiman nih, goyang iman sakone. Kenapa nang dibaca aja? Padahal tadinya sama-sama ngini berdoa lawan Tuhannya, ini menyebut nama Tuhannya jua. Sakanya urang non muslim nang ini banyak kana iwak. Hah? Ini bisa bersyahadat di situ jua sako anu lawan apa. Aku umpat ikam aja sudah, jadi iya am kafir am. Ya, jangan behiri lah. Jadi kita kalau orang, maaf, misalnya orang non muslim, orang Cina kah, orang siapa kah nang pina sugih. Oh, padahal sembahyang kada, inya sugih banar, inya nyaman banar banyak tuh aja. Aku percaya inya aja sudah aja, iya am sudah. Jangan itu. Coba lihat kisahnya. Maka taajublah Nabiullah Musa dengan yang demikian itu. Nyata ai lo, jar Nabi Musa bahasa kitanya nih. Maka ini bacaan bismillah, ini bacaan jua inya, tapi bacaannya lain. Maka mewahyukan Allah Ta'ala kepadanya, oh jar Tuhan, wahai Musa, lihatlah ke dalam surga. Nah, ini penting. Lihatlah ke dalam surga. Maka di sana ada telaga daripada emas yang penuh dengan ikan-ikan. Tertulis atasnya nama seorang mukmin yang memancing. Wah, ini ngatakan bila kada kepenganaan di akhirat kena banyak aja iwaknya. Bila maunjun ni lah, pina kada penganaan. Nah, tatap aja maunjun, tatap aja. Kenapa aja bini kada dapat kah? Dapat di mana? Di akhirat. Weh, di surga kena. Nah, coba lihat ya Tuhan, lihat di dalam surga. Ada di situ talaga daripada emas nang penuh dengan ikan-ikan, yang mana di situ tertulis atasnya nama seorang mukmin. Jatah orang beriman nang kada kana tadi itu nah. Dan ada satu istana di dalam api, ada satu istana daripada api yang tertulis nama seorang kafir yang memancing padanya, penuh dengan kala dan ular-ular. Tiada tahu jumlah banyaknya melainkan Allah Ta'ala. Sekalinya jatah orang kafir nih, nya dapat dalam dunia sudah nyaman hidupnya. Kada tahu di sana sakit banar kena. Nah, ada istana daripada api yang tertulis nama seorang kafir nang memancing tadi itu, nang penuh kala dan ular-ular nang jumlahnya kada tahu banyaknya kecuali Allah. Maka Allah firmankan kepada Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam, "Wahai Musa, sampaikan kepada hambaku yang mukmin tu, nang maunjun kada panganaan tadi, nang kada kana tadi teh, yang mana ia suka, apakah ia suka ikan-ikan di laut di dunia atau nikmat yang sudah disiapkan untuknya di dalam surga?" Padahi lawan inya. Nah, ini nang orang maunjun pulang manang hari ini ya lah. Nah, maka ketika ia mengetahui daripada Nabiullah Musa, menangislah ia serta berkata, "Wahai Tuhanku, jika Engkau tegah aku daripada nikmat dunia, maka jangan Engkau cegah aku daripada nikmat surga yang Engkau siapkan itu." Nah, jadi ujar orang beriman ni, maraha aku dalam dunia ni seadanya haja, maunjun kada panganaan, bejualan kada laris, misalnya aku seadanya haja, biar kada apa-apa. Yang penting di akhirat kena ulun sugih. Yang penting di akhirat aku nyaman. Nah, itu keyakinan kita kayak itu. Jangan mahirii urang. Urang nang banyak baduit itu inya dasar kada bayar sambahyangan mencari. Kada tahu di burit belakang inya siang malam dasar dibari Tuhan jua. Tapi di sana sakit kena. Di akhirat sakit, kenapa ya? Inya wani meninggalkan perintah sembahyang. Inya wani kada basembahyangan. Makanya jar ulun kadang-kadang tuh kita menasihati diri kita saurang nih. Maraha seadanya kita, maraha urang, maraha urang nyaman. Yang penting kita kawa pengajian, kawa sembahyang berjamaah, ya kah? Kawa kita basilaturahim. Bah, jaka aku tulak nang, jaka aku tulak ja saruanan jar. Hilang duit 500 ribu jar. Mun badagang buka toko setengah harian 500 paling kada. Mun aku tulak mandatangi tasmiahan itu semalam jar. Hilang duitku jar. Nah, maraha ai nang kada datangi, inya ada haja kina, kada hilang kada kita. Memang bah jar nang di higa tadi jar, oh, mencari ikam tadi jar, mencari ikam tadi jar. Ikam kada ada, warung ikam lah kada buka pang jar. Aku anu, aku tulak ke anu, keluarga basaruanan. Bah, banyak nang mencari ikam tadi jar. Nah, itu godaannya, hilanglah rezeki kita lah. Kada. Ada aja disimpanyakan Tuhan. Nah, ada nang kaya itu. Tapi ada pernah ulun kisah lawan buhan pian jua, jamaah ulun tuh nang kuliah subuh, ulun guru aja kuliah subuh hadir tarus lawan pian. Hadir tarus bila pian kuliah subuh, bila ada acara kuliah subuh dan ada. Ulun aja bejual wadai, guru aja jual wadai nang, wadai nang apa ngarannya, apa nang pengantin tah. Hah? Wadai napa nang bulat apa ngarannya? Lain untuk, untuk tuh bulat nih anu wadai pengantin tuh. Bulu, bulu Haji Inong. Bulu, nah lain bulu. Kalau bulu nang bulu itu. Nah, jadi napa ngarannya? Bila jam 3 bangun sudah maulah wadai. Ya kalo bangun wadai sakalinya. Jadi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tulak aku jar sidin. Uma WA-WA nih nah, teng, HP ku tinggal, sakalinya jar sidin HP banyak pelanggan-pelanggan. Kamana Ji, kamana nih, kamana pian, kamana? Oh ya, biar aja aku tulak, aku sampaiakan tuntung pengajian dahulu. Batuntung, dikira bulikan urang tadi tuh, hilang pelanggan. Sakalinya imbah aku datang jar sidin, nah hajinya datang, sudah aku lima, aku saanu, aku saanu. Alhamdulillah jar kan, kalau hilang lah kada. Ada nang kaya itu tuh. Tapi ada jua nang kada hilang, pinanya hilang, tapi kena di lain dapatnya. Nah, di lain dapatnya kena. Kada mesti bila kita bajualan tuh dapat duit. Nah, ini parajakiannya. Bisa jadi lain, ini kada payu, ini kita bariakan. Mun ulun tuh rancak aja mana nang kaya itu. Maaf misalnya kisah sedikit nih, ya, undang-undangan ya. Nah, tok gitu. Wah, guru ja tulak ja, wah cair guru tuh ja. Belum tentu jua kada. Urang mambari kada macam-macam ai. Tapi ada aja rajaki nang lain tuh. Pian di rumah kah Ustaz? Nggih, ulun handak ke rumah pian setumat. Babacaan kada, baapa kada, ulun ada tanazar lawan pian mambari pian guru aja. Alhamdulillah, jaku bacaan kada, baapa kada, diantari urang. Kalau ai misalnya bila nang, bila guru tulak, bah, cair sidin ja. Malah biasa aja, nah, itu kan kita kada manukai, urang mangabulkan hajat urang haja kita. Kada maunting macam-macam. Ya ada haja di lain kena. Ya ada haja urang nang jadi julun, urang tuh menyuruh kita. Syukur am sudah. Padahal banyak ya nang lain. Kenapa urang menyuruh kita? Urang menghargai ilmu kita. Itu kan syukur sudah. Syukur banar sudah. Nah, cuma yang kadang-kadang ada urang, bah, sidin nyaman wahinilah ja. Pengajian kemana-mana pang ja. Cair saku ja. Banyu nang cair, ya Allah. Nah. Nah, cuma kita kada kasitu pang. Kita mengabulakan urang, tapi di lain ada aja. Kan? Setumat, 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 ke rumah, setumat barang ke rumah, barang setumat ya. Biasa kan cak kita kaya itu ke rumah. Napa? Anu, napa? Nah, ini ya semalam tuh nah pian lewat tarus ya. Nah, nah, nah aja. Napa nih? Alahan pada bebacaan, alahan pada kita nang ceramah, oh, macam-macam. Rajaki tadi tuh kada kawa, itu kada kawa dihiri ini itu tuh. Kan? Macam-macam ai, itu Allah nang maaturakan barataan. Han, ikam ja Tuhan, padahi lawan urang nang maunjun tadi tu. Hakun di dunia kah paunjunan, tepanganaan, pina sugih macam-macam, hakun di surga kah? Oh, manangis, biar aku di surga haja, jar sidin, maraha di akhir, di dalam dunia ini seadanya haja. Nah, itu. Nah, kemudian di antara adab kepada Allah Ta'ala nang selanjutnya adalah menghormati apa yang dihormati oleh Allah Ta'ala. Kaina kita sambung di minggu akan datang, insya Allah. Nah, cukup aja lah. Mudah-mudahan barakah barataan. Mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan sehat barataan, mudah-mudahan ilmu kita diberkahi Allah Ta'ala, razaki dimudahkan Allah Ta'ala, mudah-mudahan anak-anak kita jadi yang saleh-salehah, komplek kita diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita istiqamah sampai ke akhir hayat kita, sehingga kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah.